gukinga mu bijanye n'ubushikiranganje bw'umutekano haba ibikorwa bitegurwa imbere. Kimwe hari gushiraho icyapa c'amagenge canke les vulnérabilités, les possibilités, nibihe vyotuma ingorane ziza zijanye n'ibiza. Mbega uko uhabwirizwa kuba ibikorwa byo gukinga, duhere gukingira ibidukikije, duhere gukingira amabarabara, gukingira inzuzi no kubahiriza amategeko vyarakozwe, hakaba icapa cerekana ahari impanuka zishobora kuza. Ico rero kirakogwa muri buri ntara, muri buri karere, kuko usanga bidasa. Hanyuma igikorwa gikurikira gica kibico gutabirira hakiri kare, tukamenyesha tuti aha naha harashobora kuza impanuka imeze uku kubera imbizi nizi, tukanaheza tugapropoza, tukerekana ivyokorwa, tukabishikiriza ibisata vya leta bibijejwe. Hari igihe bihurirana nuko uburyo buhari, ivyo bintu bigakogwa ibara ritaragwa. Hari n'igihe uburyo burondegwa, uburyo bukazobonekana n'ibara ryaramaze kugwa. Ni ibikorwa vyo kuburira abantu, ahantu muri ko murarima, ahantu muri ko murubaka, ahantu muri ko muragira ibi nibi sivyo. Hari ababihagarika, hari n'abaduhenda ngo barabihagaritse bakubaka ijoro, hari n'abandi babibandanya, hari n'ababifatirwa bakabihanirwa. Hageze kuvyo kugarukira kubagiza ibibazo, icambere mu bushikiranganje gikorwa tunajejwe ukubagarukira ko kwa mbere ukubatabara, tukabarokora muri izo ngorane barimwe, bagashobora kuja ahantu badashobora gusubira guhitanwa n'ivyo biza, kuko ubuzima ni katihabwa, amagara n'amazi aseseka ntibayore. Icambere no gukiza ubuzima bwabo. Hari ibindi bari bukize bikurikira ibintu n'amatungo, ivyo bikurikira mu nyuma. Mu kubagarukira ko gira kabiri no gukoranya bamwe babijejwe bose kugira ngo hashobore kubonekana imfashanyo kuri abo bantu, iva kuhoboka kumusaya by'imfata kibanza najya amahema mubona abonekana, kutwo bofungura, uko bovugwa, n'ukuntu bashobora gusubizwa mu buzima nyezina, basubizwa hamwe bari canke bashigwa handi. Ivyo rero ni mu gutunganya hamwe no kugenzura, tugafasha kugira ngo ibisata bijejwe